Уе зӕр хорз, национ телеуынынады информацион службӕ уӕ зонгӕ кӕны республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Гукъаты Иринӕ ӕмӕ райдайдзыстӕм цыбыр афӕлгӕстӕй. Ног азы фӕлладуадзӕн бонты аварион службӕтӕ стӕй хицауады уӕнгтӕ хӕсдзысты рад. Уый тыххӕй фехъусын кодтой аппаратон ӕмбырды. Ӕдасдзинад хъахъхъӕндзысты профилон министрадты специалисттӕ дӕр. Загътой нын, что ацы аптекӕ ног азмӕ тӕркусдзӕн. И уыдзӕн дзы алцыдӕр хостӕ, мӕнӕ горӕты республикӕйы куыддӕриддӕр вӕййы фармацийӕйы аптекӕтӕ, ам дӕр уыдзӕн афтӕ. Цӕрджыты ӕнӕниздзинадыл хъуыдыгӕнгӕйӕ Мызуры поликлиникӕйы байгом кӕндзысты афтек, фарста у рагӕй аиуварсгӕнинаг. Сабитӕ нӕм тынг лӕмбынӕг хъуыстой ӕмӕ нӕ зӕрдӕ ууыл дарӕм ӕмӕ сӕ зӕрдӕмӕ фӕцӕудзӕн. Зындгонд аргъау «Золушка-йы» хъайтартӕ сдзырдтой иронау. Ирон театры премьерӕ сывӕллӕттӕ актертимӕ иумӕ абалц кодтой алӕмӕты дунемӕ. Ӕмӕ аварион службӕтӕ ног азы каникулты хӕсдзысты рад, уый тыххӕй Сергей Меняйло фехъусын кодта аппаратон ӕмбырды рӕстӕг. Бабар кодта радхӕсджыты хыгъд снысан кӕнын, бабар сӕ кӕнын хицӕн адӕймӕгтӕн. Уӕлдай ӕргом аздахын хъӕуы энергетикӕ ӕмӕ цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарады куыстуӕттӕм. Мидхъуыддӕгты ӕмӕ ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрадты специалисттӕ ӕдасдзинад хъахъхъӕндзысты ног азы ӕхсӕв ӕмӕ бӕрӕгбӕтты рӕстӕг. Ӕмбырды ма куыд фехъусын кодтой, афтӕмӕй ӕххуысцух, бирӕсывӕллонджын бинонты сабитӕ уымӕй уӕлдай цудыд ӕнӕниздзинадимӕ сидзӕртӕ ӕмӕ мобилизацигонд адӕмы сывӕллӕттӕн бацӕттӕ кодтой ног азы мадзӕлттӕ. 35 000 сывӕллонӕй фылдӕр ногбоны лӕвӕрттӕ райсдзысты республикӕйы сӕргълӕууӕджы номӕй. Ӕмбырды архайджытӕ ма дзырдтой фидӕны азмӕ проекттӕ ӕмӕ пълӕнттыл. Министртӕн бабар кодтой объектӕн бацӕттӕ кӕнын ӕмбӕлгӕ гӕххӕттытӕ 2031 азы къӕпхӕнгай сӕ райрӕзты программӕйыл архайынӕн. Ӕмткӕй райсгӕйӕ сты 170. Сергей Меняйло бабар кодта зӕронд трамвайтӕм базилын. Уӕ зӕрдыл нурлӕууын кӕндзыстӕм, республикӕмӕ ныридӕгӕн фӕхӕццӕ кодтой ӕртӕ ног трамвайы. Фидӕн аз ма сыл бафтдзӕн 28 вагоны. Найдите специалистов, привлеките специалистов с Урала, те, которые нам завод поставляет, и сделать из них красивые ретро-трамваи. И пускай они таким же образом через там, один, два, три бегают по маршрутам. Сколько, маршрут, сколько маршрутов, столько трамваев и запустим ретро, хорошо оформленных. Мызуры поликлиникӕйы фӕнд кӕнынц афтек байгом кӕнын. Ахӕм курдиатмӕ регионы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйломӕ фӕсидтысты комкоммӕ эфиры рӕстӕг. Сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ ацы фарста рагӕй у аиуварсгӕнинаг. Ныртӕккӕ бынаты бӕстыхай ифтонг кӕнынц хъӕугӕ кусӕнгӕрзтӕй. Ацы бынат мын ацы помещени ӕрцагуырдтой, фармацийы сын ӕй радтам, ай уыди регистратурӕ, ӕртӕккӕ бацӕттӕ кодтам, ӕртӕккӕ ног азмӕ стиластӕн ӕрбаласдзысты, хостӕ ӕрбаласдзысты, оборудование. Уыдзӕн дзы алцыдӕр хостӕ, мӕнӕ горӕты, республикӕйы куыддӕриддӕр вӕййы фармацийӕй аптекӕтӕ, ам дӕр уыдзӕн афтӕ. Нӕ адӕм тынг нуждаться кӕнынц хостӕй комы, хъӕутӕ, бирӕ хъӕутӕ дзы. Население правильно не вопрос поднимает, что, конечно, Мизур все-таки достаточно отдаленный населенный пункт, еще учитывая, что все-таки проходит трасса и наличие лечебного учреждения там, разумеется, необходимо. Там сейчас лечебное учреждение больницы существует, там хорошая поликлиника. Сейчас аптека оснащается. Там будет полностью новое оборудование, устанавливается программа, потому что современные требования к аптеке недостаточно высокие. Есть программа по бухучету и, как называем, 1С, а это требует, конечно, и кроме материальных затрат, еще подготовка специалистов. Ныр цалдӕр азы Дзӕуджыхъӕуы кусы кино ӕмӕ театры скъола. Архайы дзы дыууӕ къорды. Ацы аз актертӕ иумӕйагӕй бацӕттӕ кодтой цымыдисаг равдыст. Ног азы агъоммӕ сценӕйыл равдыстой спектакль «Ӕвзист аргъау». Хӕрзаудӕн акци снысан кӕныны хъуыды фӕзынд ӕрӕджы, премьерӕйӕн аргъ скодта не сфӕлдыстадон къорд дӕр. Ничего, мое сердечко, все до свадьбы заживет. Хъайтарты миддуне сывӕллӕттӕ уайтагъд банкъардтой, уӕдӕ сюжеты мидис дӕр хӕстӕг айстой. Ахӕм уыд мадзаларазджыты сӕйраг хӕс дӕр – сабитӕн балӕвар кӕнын мидбылхудт ӕмӕ Ног азы циндзинад. Аргъау фӕстӕ та чысыл уазджытӕм Митын Дадайӕ ӕнхъӕлмӕ каст ӕхсызгон лӕвӕрттӕ. Кто понравился? Кикимора. Почему? Она смешная. Смешная? А тебе кто? Дед Мороз. Почему? Он тоже такой смешной был. Хӕрзаудӕн спектакль сӕвӕрыны хъуыды сӕвзӕрд ӕрӕджы. Фӕндзай сывӕллонӕй фылдӕр аргъ скодтой премьерӕйӕн. Фӕндыд нӕ балӕвар кӕнын ирд ӕнкъарӕнтӕ, зӕгъы театр ӕмӕ кинойы скъолайы разамонӕг Теблойты Лейла. Как раз Андрей Кокоев с кем-то общался, и его попросили, можно ли для вот таких детей, у которых родители погибли при исполнении служебных обязанностей, исполнении, вернее, долга, можно ли для них благотворительно показать сказку. И мы с удовольствием согласились. Ахуырдзаутӕ ма фӕлтӕрджын актертӕ сӕ курдиат не вгъау кодтой иу сценӕйыл равзӕрстой театрдзауты уарзон ӕвзист аргъау. Кӕддӕр ӕй ӕвӕрдтой бӕхты театр Нарты-йы, ныр та йӕ равдыстой кино ӕмӕ театры скъолайы сценӕйыл. Ставила ее тогда тоже Лейла Теблоева, поэтому она решила ее воссоздать. То есть она имеет историю, это легендарная уже сказка. Вот. И сейчас в сказке участвуют и актеры театра Шкит, а у нас, видите, театральная школа, и он так и расшифровывается, школа кино и театра. И дети, и взрослые, две группы есть, и они уже вводятся в спектакли. Кино ӕмӕ театры скъола фӕнд кӕны сӕ гӕнӕнтӕ уӕрӕхдӕр кӕнын. Уыимӕ фӕсивӕды ргом фылдӕр здахын аивадмӕ, цӕмӕй сӕ курдиат ӕргом кӕной. Калоты Дзерассӕ, Цойты Тамила, Козаты Зауыр, Ирыстоны хабӕрттӕ. Ӕфсӕддонты, мидхъуыддӕгты ӕмӕ ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрадты кусджыты сывӕллӕттӕн сӕрмагонд спектакль бацӕттӕ кодта Евгений Вахтанговы номыл Уырыссаг академион театры разамынд. Уӕрӕсейы гвардионты сӕрмагонд операцийы архайджыты фӕндзай стӕм ӕфсады, мидхъуыддӕгты министрады ӕмӕ ӕдасдзинады федералон службӕйы бинонтӕн арфӕ ракодтой Митын Дада ӕмӕ Мита. Бацӕттӕ сын кодтой аргъау Щелкунчик, Уӕрӕсейы гвардионты фӕндзай сабийӕн фадат уыд ног азы аргъау хиуыл банкъарынӕн. Бархионтӕ ирвӕзынгӕнджытӕ альпинистты клуб «Каскадимӕ» иумӕ сывӕллӕтты республикон клиникон рынчындоны чысыл пациенттӕн балӕвар кодтой Ног азы бӕрӕгбон. Митын Дада ӕмӕ Митӕ сӕм ӕрхызтысты бӕстыхайы сӕрӕй, альпинистон гӕрзты ӕххуысӕй. Уый сывӕллӕттӕн уыд уӕлдай цымыдисаг, чысыл пациенттӕ сӕм ӕнхъӕлмӕ кастысты рудзгуыты цур. Ахӕм хуызы сын бӕрӕгбоны арфӕтӕ расидтысты фыццаг хатт. Лӕвӕрттӕ райстой 150 сабийы, ракодтой сын ӕнӕниздзинады арфӕтӕ дӕр. Мы все знаем, когда мы болеем, настроение бывает никудышное, не новогоднее, не праздничное. И я считаю, что поздравлять детей в таком формате, спускаться к ним с крыши в костюмах Деда Мороза и Снегурочки, это для них будет маленьким сюрпризом, что поднимет им настроение и, возможно, я надеюсь, поспособствует их скорейшему выздоровлению. Нӕ дарддӕры ӕрмӕджы хъайтар Цӕгӕраты Екатеринӕ йӕхи дӕнцӕгӕй ӕвдисы, зӕрдӕмӕдзӕугӕ куыстӕн рӕстӕг кӕддӕриддӕр ссарӕн кӕй ис, уый. Чызг райста экономикон ахуырад, фӕлӕ ӕртӕ азы размӕ райдыдта заз бӕласы фӕлындӕттӕн аразын. Сныв сыл кӕны Дзӕуджыхъӕуы истори ӕвдисӕг фӕлгонцтӕ, Нарты кадджыты хъайтарты, стӕй ӕрдзы рӕсугъд нывтӕ. Ӕрмдӕсны йӕ куыстытӕ равдыста ме мкусджытӕн. Ног аз ӕрхӕццӕ кӕны, уый та ууыл дзурӕг у, ӕмӕ заз бӕлас барӕсугъд кӕнынмӕ хъӕуы хъазӕнтӕ бацӕттӕ кӕнын. Чидӕр ӕлхӕны фӕсарӕйнаг хъазӕнтӕ, кӕмӕндӕр та сӕ зӕрдӕмӕ фылдӕр цӕуынц Советон Цӕдисы рӕстӕджы цы хъазӕнтӕ уыд, уыдон. Уӕлдай цымыдисаг сты хиконд хъазӕнтӕ, уӕлдайдӕр та национ хуызы конд куы вӕййынц, уӕд. Ахӕмтӕ та аразы Цӕгӕраты Екатеринӕ. Чызг ныр ӕртӕ азы дӕргъы цымыдис кӕны йӕ куыстытӕй куыд нӕ республикӕйы цӕрджыты, афтӕ уазджыты дӕр. Покупатели реагируют по-разному. Некоторые говорят и смотрят, ну, это больше как музейный экспонат, даже как-то не представляют их у себя на елке. Другие с радостью покупают, говорят, что как интересно, нам не хватало именно таких игрушек в национальном стиле. Ацы куыст ын хӕссы удӕнцой, йӕ бон у сахатгай нывӕндын зазбӕласы хъазӕнтӕ. Чызг райста экономисты ахуырад, фӕлӕ йӕ уӕгъд рӕстӕг уарзы афтӕ ӕрвитын. Иу хъазӕн дӕр ын дзы иннӕйы хуызӕн нӕу, уымӕ гӕсгӕ дзы се хсӕн дыууӕ ӕмхуызон ссарын тынг зын у. Алы хъазӕнӕн дӕр ӕрхъуыды кӕны сӕрмагондӕй йӕхи ныв. Фенӕн дзы вӕййы цавӕрдӕр цымыдисаг уац. Дзырдӕн зӕгъӕм хивӕнд хӕрӕджы тыххӕй. Ослика. Дедушка ведет в гору. Ослик не хочет идти, я его прекрасно понимаю. Тяжело идти зимой в гору. На ослике мешочек с подарками. Ослик упрямится. Часть подарков он уже потерял, но дедушка не теряет надежды дойти в аул и подарить своим внукам подарки. Нывтӕ скӕны тагъд чи хус кӕны, ахӕм ахорӕнтӕй. Ацы куыст у лӕмбынӕг ӕмӕ бӕрнон, алы рӕдыд дӕр ыл бӕрӕг дары. Хъазӕнтӕ сты куыд пластикӕй, афтӕ авгӕй дӕр. Сӕ бацӕттӕ кӕнынмӕ йӕ бахъӕуы цалдӕр боны. Конечно, помогает, помогает природа, наши горы. Я люблю рисовать горы, и на шариках у меня тоже есть горные пейзажи. Наши традиции. Я работаю еще в технике декупаж и очень люблю переводить на шары сюжеты из нартских сказаний. Все это мне помогает, питает фантазию. Ӕрттиваг ӕмӕ хуымӕтӕг алыхуызон формӕты ӕмӕ хуызты. Уыдоны фӕрцы базонӕн ис Дзӕуджыхъӕуы нудӕсӕм ӕнусы истори. Уырыссаг театр, аргъуантӕ, горӕты сӕйраг уынгтӕ, хӕххон хъӕутӕ. Алцыдӕр армытъӕпӕныл ӕрӕвӕрӕгау. Ацы хъазӕнтӕ дӕр конд сты техникӕ декупажӕй пайдагӕнгӕйӕ, йӕ мад ын ӕй бацамыдта. Рассматривая фотографии старого Владикавказа, возник такой замысел – создать целую коллекцию, посвященную фотографиям старого города. Не всем понятна эта идея, но знатокам и жителям нашего города она близка и интересна. А гости, конечно, больше покупают игрушки в традиционной такой. Ацы хъазӕнтӕ ис ӕмбырд кӕнӕн, уӕдӕ дзы лӕвары хуызы искӕй зӕрдӕ балхӕнӕн дӕр ис. Уӕвгӕ йын стыр аргъ скӕндзысты. Чи зоны, ӕмӕ сӕхӕдӕг дӕр цавӕрдӕр уӕлмонц ӕнкъарӕнты амӕттаг бауой. Гӕззаты Зӕринӕ, Гӕлӕбаты Аннӕ, Суанты Алан, Ирыстон хабӕрттӕ. Цымыдисаг галерейы байгом Дзӕуджыхъӕуы нывтӕ конд сты алы жанрты – пейзажтӕ, портреттӕ, натюрморттӕ. Уыдон сты зынгонд ирон нывгӕнӕджы куыстытӕ. Галерейы ирон аивады мэтртӕн ӕмӕ ӕрыгон автортӕн фадат ис хи равдисынмӕ. Коллекци бирӕ рӕстӕг ӕмӕ бӕстонӕй ӕвзӕрста Томаты Людмила. Ӕмбал кӕмӕн нӕй, уыцы проекты автор фондз азы дӕргъы архайдта аивады уацмыстӕ баиу кӕныныл. Нывтӕ бынаты балхӕнӕн ис галерейы. У нас есть выставочные залы, но, к сожалению, не так часто художники могут участвовать в выставках. Дорогие друзья, напомню, не стесняемся Такая галерея, она большое подспорье для художников, особенно для молодых, талантливых, начинающих художников. Мы вложили сюда очень много души, в первую очередь. Создали пространство, пространство, в которое приходить будет молодежь, которая не ходит в музеи, но здесь она будет знакомиться с искусством, которое у нас есть, высокое искусство. И туристы, надеюсь, тоже будут здесь же знакомиться с нашими художниками и скульпторами. Ирон фӕндырӕн снывонд кодта йӕ цард. Ацы бонты 79 азы хъуамӕ сӕххӕст уыдаид Мыстулаты Иринӕйыл. Уӕрӕсейы сгуыхт артисткӕ, Цӕгат Ирыстоны адӕмон артисткӕ стыр ӕвӕрӕн бахаста музыкалон хӕзнадонмӕ. Йӕ фӕндыры цагъд та сси ирон аивады классикӕ. Фӕлмӕн ӕмӕ зӕрдӕмӕхъаргӕ цагъд йӕ алы аккорды дӕр-иу цыма йӕ уды иу хай бавӕрдта, афтӕ кастис аивадуарзджытӕм. Ирон музыкалон хӕзнадонмӕ цы стыр ӕвӕрӕн бахаста Мыстулаты Иринӕ, уымӕн аргъ нӕй. Ӕмӕ канд йӕ алӕмӕты цагъдӕй нӕ, схъомыл кодта фӕндырдзӕгъдджыты цалдӕр фӕлтӕры. Зындгонд трио Гӕздӕнты Булат, Реуазты Сима ӕмӕ Мыстулаты Иринӕ музыкӕйы ахӕм дӕсныты иумӕйаг цагъд абон дӕр гуырын кӕны адӕмы зӕрдӕты, ӕгӕрон тых кӕмӕн ис, ахӕм ӕнкъарӕнтӕ. Фыццаг хатт Мыстулаты Иринӕйы ном адӕм базыдтой ӕвдӕм къласы ахуырдзау адӕмон инструментты республикон конкурсы фыццаг бынат куы бацахста, уӕд. Ӕмӕ уӕд райста лӕвар ирон фӕндыр. Афтӕмӕй райдыдта хизын сфӕлдыстадон бӕрзӕндтӕм. Цы музыкӕ фыста, уый-иу фыццаг зӕлтӕй бацагайдта адӕмы зӕрдӕты. 1993 азы Мыстулаты Иринӕ Агънаты Земӕимӕ иумӕ сарӕзтой ансамбль «Дала фӕндыр». Афтӕмӕй райдыдтой ирон рагон адӕмон хъисфӕндырты музыкӕ парахат кӕнын. 30 азы дӕргъы Мыстулаты Иринӕ уыд сывӕллӕтты хореографион ансамбль «Чысыл джигиты» фӕндырдзӕгъдӕг дӕр. Кокайты Таймуразимӕ иумӕ архайдтой чысыл кафджыты алывӕрсыг райрӕзтыл. Абон дӕр Мыстулаты Иринӕйы фӕндыры цагъд у фӕсивӕдӕн дӕнцӕгӕн хӕссинаг. Йӕ ном та ӕнустӕм баззад Ирыстоны музыкалон историйы. Гукаты Иринӕ, Такъоты Георгий, Ирыстоны хабӕрттӕ. Зындгонд аргъау «Золушка-йы» хъайтартӕ сдзырдтой иронау. Чысыл аивадуарзджытӕн абон уыд премьерӕйы феныны фадат. Ирд декорацитӕ сывӕллӕттӕ ахуыдтой алӕмӕты дунемӕ. Ирон театры сценӕйы спектакль цӕудзӕн ӕртынӕм декабрьмӕ. Нӕ уацхӕссӕг Гӕззаты Зӕринӕ дӕр уыд премьерӕйы. Ирон театры адӕмӕй къахбавӕрӕн дӕр нӕй. Стырӕй чысылӕй ӕрбацыдысты бӕрӕгбоны размӕ рӕсугъд ӕнкъарӕнты уацары бахауынмӕ. Ӕмӕ сын бантыст. Цалынмӕ спектакль нӕ райдыдта, уӕдмӕ уазджытӕн зазбӕласы алыварс сарӕзтой чысыл равдыст. Афтӕмӕй цалдӕр мӕйы дӕргъы театры сценӕйыл удуӕлдай цы спектаклыл куыстой, уый ныр театрдзауты размӕ рахастой. Уыдонӕй кӕцыдӕртӕ ардӕм фыццаг хатт ӕрбацыдысты. Центр Фениксимӕ, Фениксы сывӕллӕттимӕ саккаг кодтам ирон театрмӕ. Ӕрбацыдыстӕм мах ардӕм фыццаг хатт. Тынг разӕнгардӕй нӕм цыдысты ныййарджытӕ дӕр ӕмӕ сывӕллӕттӕ дӕр. Ӕз афтӕ хъуыды кӕнын, что абоны премьерӕ сын тынг ӕхсызгон ӕмӕ ахсджиаг хабӕрттӕ ӕрхӕсдзӕнис куыд нӕ сывӕллӕттӕн, афтӕ сӕ ныййарджытӕн дӕр. Бирӕ ӕнкъарӕнтӕ ӕмӕ дзы хорздзинӕдтӕ сӕхицӕн спайда кӕндзысты. Золушка. Ацы чызджы хъысмӕт бирӕтӕн йӕ сабибонтӕй фӕстӕмӕ у зонгӕ, фӕлӕ ныр ирон адӕммӕ йӕ фӕлгонц фӕхӕстӕгдӕр. Уый та уый тыххӕй, ӕмӕ ирон театры актрисӕ Ольга Земеровайы фӕрцы иронау сдзырдта. Уӕвгӕ спектакльмӕ цӕттӕгӕнӕн рӕстӕг йӕ сурӕты Ольга ирон чызджы сӕйраг миниуджытӕ дӕр ссардта. Зын цард бавзӕрста Золушка, хотӕ, мад, фӕлӕ ацы аргъау цӕй тыххӕй у, цыфӕндыйӕ дӕр, цыфӕндыйӕ дӕр адӕймаг хъуамӕ хъуыды кӕна, хорз уыдзӕн алцыдӕр уый. Ӕмӕ мӕ гӕсгӕ сабитӕн дӕр фыццагдӕр уыцы хъуыды хъуамӕ бахӕссӕм ӕмӕ диссӕгтӕ царды вӕййынц. Уый у аргъау, ӕмӕ аргъауимӕ сывӕллон куы сӕмбӕлы, уӕд цыдӕр ног къахдзӕф фӕкӕны. Ӕмӕ мах дӕр, куыд дын ӕй зӕгъон, диссаджы пълӕнттӕ нӕ вӕрӕм нӕхицӕн, хъуамӕ сӕ ма асайӕм, хъуамӕ сӕ бацымыдис кӕнӕм, ӕмӕ хъуамӕ уыцы аргъауы фӕстӕ ахъуыды кӕной, ома рӕсугъд уыд иу, хъӕлдзӕг уыд иу, фӕлӕ цӕуыл ахуыр кӕны уыцы аргъау. Режиссер Хъӕцмӕзты Ацӕмӕзӕн театры йӕ фыццаг куыст нӕу, бӕлвырддӕр та фӕндзӕм. Дзырдӕн зӕгъӕм, ацы спектакль ӕмткӕй райсгӕ куыстой ӕртӕ мӕйы. Уый та уый тыххӕй, ӕмӕ аргъауыл цы стыр хъомыладон хӕстӕ ӕвӕрд ис, уыдон чысыл театрдзаутӕм куыд хуыздӕрӕй кӕй хъуыд фӕхӕццӕ кӕнын, уый та уӕлдай бӕрнондзинад у. Это такая поучительная история о том, что скромность и трудолюбие всегда вознаграждаются, если ставить перед собой цели и к ним идти, обязательно в конце нас ждет успех. Несмотря на то, что я старался, ну, как стараюсь, всегда работаю в логике автора, но при этом я немного в эту сказку добавил и своего собственного стиля тоже. Режиссер уацмысыл кусгӕ архайдта спектаклы ныры дуджы тӕваг бауадзын, залы азӕлыд нырыккон музыкӕ дӕр. Уӕдӕ дзы сӕйраг рольты дӕр ахъазыдысты ӕрыгон ӕмӕ курдиатджын актертӕ. Уӕвгӕ дзы раздӕрау фӕрсӕй-фӕрстӕм ӕмгуыст кодтой цалдӕр фӕлтӕр актертӕ. Уыдоныл ӕвӕрд уыд аргъауы сӕйраг мидис раргом кӕныны хӕс. Шарль Пьеройы уацмыс ирон театры сценӕйыл ӕвдисдзысты ӕртынӕм декабры онг. Бӕрӕгбоны агъоммӕ ацы аргъау хуымӕтӕг ӕцӕгдзинад кӕй фӕнды банкъарын, уыдонӕн ахӕм гӕнӕн уыдзӕн. Гӕззаты Зӕринӕ, Дудайты Артур, Ирыстон хабӕрттӕ. Дзӕуджыхъӕуы ацыд интеллектуалон хъазт «Что, где, когда»-йы республикон ӕвддӕсӕм чемпионаты финал. Архайдтой дзы дыууын командӕйы, се хсӕн Цӕцӕны республикӕйы минӕвӕрттӕ дӕр. Турнир арӕзт уыд цалдӕр къӕпхӕнӕй литературӕ, аивад, политикӕ, спорт, культурӕ фӕрстытӕ уыдысты алывӕрсыг. Уӕлахиздзау сси 555 килограммы, зӕгъгӕ, республикон командӕ. Саккаг сын кодтой стыр сызгъӕрин уыг. Зымӕгон кубокы хъазты фыццаг бынат адих кодтой Грознайы командӕ интеллектуалон Кавказимӕ. Клуб «Альбус»-ы магистр сси Ануш Апкарян. Дыууын азмӕ ӕрмӕст цыппар архайӕджы райстой ахӕм бӕрзонд титул. Это интеллектуальное развитие, которое, мне кажется, хочет получать молодежь и, в принципе, все население. И мне это нравится. Хотим этой игрой сказать, что, несмотря на все сложности жизни, мы стараемся делать свою работу на отлично. Мы продолжаем учиться, мы продолжаем читать книги, мы продолжаем образовываться. Нам ничего не чуждо, и мы готовы к тому, чтобы принять все как данность и в то же время очень активно развивать и республику, и молодежь. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Хорз хабӕрттӕ хъусут хӕрзизӕр.